Damang dainang, tapasada rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on, dienet ma i sian ende ni angka ende sian si Salomo, bindu 2 ayat 8 ro di ayat 13. Tapaihutihut ma, on ma hata ni Tuhan. Dirupa suara ni hasudungan ni rohangku do i. Ida ma, nunga ro Ibana maringkat sian angka dolok, marhajinjang di atas ni angka robean. Tudos do hasudungan ni rohangku tu sada hije, manang tu anak ni ursa. Ida ma, jongjong do Ibana di balik ni dorpi, mandulo sian jendela, marlinanglinang Ibana mandulo sian tarali. Dung i mangkuling ma hasudungan ni rohangku, didok ma mandok ahu: Hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku, na maliutus jala ruar ma ho. Ai ida ma, nunga salpu partaonan ngali ni ari, nunga mansohot dohot ari udan. Nunga pola mullop angka bungabunga di ladang. Nunga jumpang tingki parendeon. Nunga pola tarbege suara ni anduhur titi di tanonta i. Parbue ni hau ara pe nunga mamungka matoras. Jala marbunga ia hau anggur. Jala maruap na angur. Hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku, na maliutus jala ruar ma ho. I do panjahaonna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Jotjot do di bagasan parngoluonta siganup ari mamuji angka jolma na taanggap tau sipujion. Manang pasti hea do hita ganup marsadasada mamuji hinadenggan ni angka dongan saripenta. Molo pola di tongatonga ni bagasan parngoluonta, ndang adong be roha mamuji angka dongan saripenta manang merasa kagum kepada pasangan hidup kita, tentu ada sesuatu yang salah yang harus kita perbaiki di dalam kehidupan kita. Ada yang harus kita ubah. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Di hata ni Tuhan na saor tu hita di apala partingkian on, ende pujipujian dipasahat si Raja Salomo mangkajongjongkon denggan basa ni Debata na tongtong mandongani, na tongtong mamparmudumudu parngoluonna. Bahkan didok angka pande bisuk Padan na Robi, ende sian ende Raja Salomo on manang kitab Kidung Agung on, ndada holan hataridaan ni sada baoa na mangkaholongi sada parompuan, manang sebalikna. Alai justru tudostudos do i. Baoa na adong di bagasan ende sian Raja Salomo on patuduhon Debata. Manang pangoli tudoshon Debata do i na mangkaholongi na naeng niolina, i ma angka parompuan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Molo tapaihutihut jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, di bagasan ayat paualuhon, didok do, di rupa suara ni hasudungan ni rohangku do i, ida ma nunga ro ibana maringkat sian dolok, marhajinjang di atas ni angka robean. Dipatudos. Nunga ro be tutu holong ni roha ni Debata, nunga mian be holong ni roha ni Debata. Jala molo tapaihutihut, di bagasan ayat na pa-11-hon, didok do nunga salpu partaonan ngali ni ari. Lapatanna, nunga salpu pe angka sitaonon, nunga salpu pe angka parungkilon, ro nama manang mian nama holong ni Debata mandongani mamparmudumudu parngoluon ni jolma na diholongi Debata. Ndada holang sada baoa dohot sada parompuan na di bagasan turpuk jamita on. Alai patudoshon holong ni Debata na mandongani saluhut angka bangsona. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Molo tabaen ma jo rujiruji di bagasan parngoluonta sisonari on. Songon dia do hita pajojorhon angka hinauli ni Debata na hita jalo di bagasan parngoluonta marhitehite Jesus Kristus? Apakah kita mampu seperti Salomo menunjukkan bagaimana kehidupannya seakan-akan menjadi kehidupan orang yang kasmaran, yang sedang jatuh cinta kepada Allah? Manang holang angka pandelean, holang angka ungutungut, holang angka holso na tapajojor di bagasan parngoluonta. Tapi firman ini mau mengajak kita, orang yang melihat kasih Tuhan, maka dia akan kagum akan segala karya yang telah Allah lakukan di dalam kehidupannya. Kekaguman itu membuat Salomo menggambarkan dirinya bagaikan orang yang sedang jatuh cinta. Kekaguman itu menggambarkan bagaimana seorang Salomo merasa kasmaran terhadap cinta yang telah Allah nyatakan bagi kehidupannya. Nah, hita pe sasintongna damang dainang. Molo si Salomo boi mangkajongjongkon saluhutna i, nang hita jolma na porsea pe sasintongna, ingkon boi do hajongjongkononta angka ende na uli, angka ende na denggan, dalanta mamujimuji Debata. Hombar tu ojahan na sahat tu hita di apala partingkian on, mangkaholongi patik ni Debata. Aha do na naeng dohononna tu hita? Na parjolo sahali sian hata ni Tuhan on naeng dohonon ni Debata tu hita, asa tongtong hita jolma na porsea naung mangolu di bagasan holong ni Debata, taholongi ma i ma patik ni Debata i, bentuk kecintaan kita kepada Allah. Jadi Allah mau mengatakan kepada kita, ketika Kristus telah hadir bagi kehidupan kita, menjelma menjadi manusia, menebus kita, maka kita akan kagum atas karya dan pengorbanan Kristus. Ala kagum do hita silehonlehon naung tajalo, naung pinatupa ni Jesus Kristus tu hita. Ingkon gabe pangoloi ma hita di angka patik ni Debata. Ingkon taholongi ma nang angka patik ni Debata. Ndang adong be dohononta di bagasan parngoluon, borat do gabe halak Kristen. Ndang adong be dohononta di bagasan parngoluon, borat do mangulahon angka patik ni Debata. Ketika kita sudah jatuh cinta kepada Allah, maka kita diajak untuk senantiasa mencintai ketetapan atau patik ni Debata. Na mangihut damang dainang, sian hata ni Debata on, naeng dipasahat tu hita ganup marsada-sada, asa tongtong hita mangkilala bagas ni holong ni Debata marhite-hite Jesus Kristus naung sahat di bagasan parngoluonta. Kristus, di tingki na diholongi hita, dikorbanhon do dirina. Kedalaman cinta yang luar biasa. Maka cinta kasih Kristus itu yang membuat kita menjadi manusia yang sesungguhnya. Alani i damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, ditogihon jala ditiroi hata ni Debata on hita, asa tongtong tahilala balga ni holong, bagas ni holong ni Kristus naung sahat tu bagasan parngoluonta. Jala tapatuduhon ma i tonga-tonga rumah tangganta. Marhite-hite parange na denggan, marhite-hite na mangolu hita di tonga-tonga rumah tangganta di bagasan hadameon. Tapadaon angka hagunturon, tapadaon angka parsoalan. Mari kita di tengah-tengah rumah tangga kita saling memuji, saling menyanjung, karena kita harus percaya pasangan hidup kita itu menjadi gambar Allah yang harus kita lihat, menjadi kedalaman cinta Allah yang hadir bagi kehidupan kita. Jadi tu saluhutna angka ama, ingkon kagum do hamuna maradophon inantamuna. Songon i angka inanta, ingkon kagum do hamuna maradophon angka amantamuna. Unang gabe amanta ni halak, inanta ni halak na dikagumi hamuna. Alai inantamuna, parnijabumuna, amantamuna, tunggane dolimuna, i do na ingkon kagumanmuna. Alana dongan saripenta i parhitean manang hataridaan balga ni holong ni Debata do. Maka ketika kita cinta kepada Tuhan, ketika kita cinta kepada hukum Tuhan, maka mari kita cintai Tuhan itu lewat kita mengasihi di tengah-tengah rumah tangga kita. Mengasihi istri, mengasihi suami, mengasihi anak, mengasihi orang tua. Maka kita akan katakan, ingkon hajongjongonta do, umbagat do amanta na di jabungku, umganteng, umbagat do inanta na di jabungku. Jala umburju do angka ianakhonku. Alana i do hataridaan manang parhitean ni Debata songon tanda ni holong ni rohana tu hita. Kita mencintai Tuhan, maka kita juga harus mencintai apa yang ada di dalam hidup kita. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho Tuhan, di asi dohot holong ni roham naung tangkas dilehonmu tu bagasan ngolunami. Dipaingot jala dipandiphon Ho do haporseaonnami Tuhan. Asa tongtong ma tutu hami mangkaholongi Ho marhite-hite na mian holong ni roha i di tonga-tonga rumah tangganami ganup marsada-sada. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita damang dainang. Salam sehat, salam sejahtera, Tuhan tongtong mamasu-masu hita.